Iawn. Croeso i chi gyd i Wyl Gerallt sydd yn cael ei chynnal am y 6ed tro eleni. Mae'n chwith, mae dechrau o stydi fler ym Mhontyberem, mae pethau heddi yn ytrach na o ganolfan a lleoliad yn Llambed o fewn bro Eisteddfod Ceredigion. Fel mae'r duedd wedi bod i ni ddilyn bro'r Eisteddfod, oedden ni'n Llanrwst y llynedd. Ond dyma'r 6ed tro i Wyl Gerallt gael ei chynnal, a sefydlwyd yr wyl drwy weledigaeth fy rhagflaenydd fel cadeirydd y prifardd Dafydd John Pritchard, gyda'r bwriad o gofio am Gerallt Lloyd Owen. Oedden ni newydd ei golli yn y flwyddyn cyn yr wyl gyntaf, aelod brwd o bwyllgor gwaith Barddas hyd y diwedd ac wrth gwrs un o sylfaenwyr Barddas sef y Gymdeithas Gerdd Dafod nôl ym 1976. Ond mae'r wyl hefyd wedi magu enw ychwanegol eleni ac wy'n siŵr bydde gyda Gerallt ddim gwrthwynebedd i hynny, sef Llwydfest. Felly croeso i Wyl Gerallt a Llwydfest. Syniad y prifardd Tom Morris, un o gyfeillion mawr y prifardd Iwan Llwyd, oedd gwneud bywyd a gwaith Iwan yn ganolog i'r wyl eleni. A gan i bod hi'n 10 mlynedd bellach ers iddo ein gadael ni, ni'n ddiolchgar iawn felly i Tom am yr ymdrech i gynnal y cof a dathlu cyfraniad y gwaddol Iwan. Wrth i ni gofio am Iwan eleni, trwm yw gorfod nodi'n bod wedi profi colled ar ôl colled dros gwta wythnos. Yr wythnos diwethaf yma fel cenedl o golli Jan Morris i Mari Lisa ac yn y Machraeth yn fwyaf diweddar. Colledion aruthrol bob un ac mae'n cydymdeimlad dyfnaf ni yn Barddas gyda theuluoedd cyfeillion ac anwyliaid y rhai y gollwyd. A daw cyfle gobeithio i'w cyffau bob un a'i cyfraniadau unigryw dros yr wythnosau, misoedd a'r blynyddoedd nesaf yma. Cyn i mi sôn am gynnwys yr wyl eleni, rhaid i fi weid gair bach o ddiolch i'n swyddogion a'n staff gweithgar, gan nad ydyn ni'n cael gweld yn gilydd yn y cnawd wyneb yn wyneb ar y foment, ac felly braf yw gallu ei cyfarch. I Ceri Davies am ei waith cyfrifo manwl fel trysorydd, i'r prifardd Llion Jones am bob cefnogaeth a doethineb fel is-gadeirydd, ac wrth gwrs i Rhys Davies ein hysgrifennydd a cheidwad ein cyfansoddiad am gadw'r olwynion i droi, neu ei stopio nhw os ydyn nhw'n troi yn rhy gloi neu'n mynd yn wyllt dan gadeiryddiaeth yma. Diolch o galon hefyd felly i Twm am y weledigaeth a'r gofal wrth guradu yr elfennau sy'n cofio Iwan Llwyd eleni. A hefyd diolch i Alaw Mai Edwards, golygydd creadigol Cyhoeddiad y Barddas, ac un cydlynydd newydd ni, Alaw Griffiths. Alaw sydd wedi taflu hyn yn mewn i drefnu'r wyl hon eleni a hithau ond megis dechrau yn y swydd. Felly byddai'r wyl ddim yn digwydd tasai fe ddim am eich ymdrechion chi i gyd. A diolch hefyd i ragflaenydd Alaw fel cydlynydd Barddas sef Ffion Medi Lewis Hughes. Pob dymuniad da i ti Ffion yn y busnes argraffu yn Nhregaron. Ac un nodyn ychwanegol ond pwysig i chi sy'n aelodau o'r Gymdeithas Gerdd Dafod, mi fydd ein cyfarfod cyffredinol blynyddol yn cael ei gynnal ar nos Fawrth y 15fed o Ragfyr. Felly jyst dros bythefnos a hynny dros Zoom. Felly os nag ych chi wedi gallu cyrraedd ein cyfarfod cyffredinol oherwydd resymau daearyddol yn y gorffennol, gobeithio fod hyn yn agor yr mynediad i bawb sy'n gallu. Ar ran ein ysgrifennydd Rhys Davies, fe'ch gwahoddir felly yn frwd i ddod i drafod amryw faterion yn ymwneud â flwyddyn y fi, lle mae'r Gymdeithas Gerdd Dafod yn y cwestiwn a chyfle i chi godi unrhyw fater a fynnwch. Rwy'n ni'n awyddus iawn i glywed wrth ein haelodau. Felly, yr arlwy heddi, mae yna wledd yn eich disgwyl chi yn gymysgedd o ffilmiau wedi eu paratoi, digwyddiadau wedi recordio a 3 digwyddiad byw. Y digwyddiad y byw am 12, am 2 o'r gloch ac am 3. Nawr bydd modd gwylio rhain ar Zoom a gofyn cwestiynau i rhai sy'n cymryd rhan. Ond os ych chi methu rhain, pidwch becso, mi fydden nhw ar gael ar YouTube ac ar sianel Barddas ar lwyfan digidol diwylliannol gwych am yn ddian iawn. Am 12, trafodaeth yn cofio Iwan Llwyd gyda Tom Morris, Geraint Lyfgrin, Sian Norddi, Myrddin ap Dafydd a Mererid Hopwood yn cadeirio.
Wedyn, am un trafodaeth rhwng o fi a rhai o bobl ifanc disgleiriaf Cymru. Ni'n trafod pob math o bethau o'r gynghanedd i ydy'r dull o astudio llenyddiaeth y gorau gallai fe fod, a hefyd i hoff gerddi gan Iwan Llwyd a'r rhai sy'n cymryd rhan yw Cadi Glwys, Ceili Sydenham, Hugh Griffiths, Mirain Owen, Lloyd Warburton a Catrin Aur. A wedyn am ddau, darlith gan Dr Manon Wyn Davies. Nid yw diwedd y daith, ond ei dechrau. Darlun o fywyd Iwan Llwyd. Astudiodd Manon ei waith ar gyfer ei doethuriaeth ym Mhrifysgol Aberystwyth, a mae bellach yn gweithio'r Comisiynydd Iaith ac yn byw yng Nghaerdydd. A wedyn am dri, lansio llyfr Dathlu'r Talwrn, cyfrol unigryw o ystyried i bod hi'n wahanol falle i'r gyfres Pigion y Talwrn, cyfrol gyda'r Meirin Ceri Wyn Jones yn ei lliwio hi, a hel atgofion cerddi a golwg tu ôl i'r llen a'r gynhyrchiad bytholwyr a phoblogaidd Talwrn y Beirdd. Hefyd, yn y drafodaeth, mi fydd y cynnyrchydd am 19 o flynyddoedd Dwynwen Morgan, y prifardd Llion Jones, sydd wedi bod yn cystadlu yn y gyfres ers y dechrau, ers ei fod yn 15 mlwydd oed, ac wedi bod yn rhan o 6 ffin gwahanol, a wedyn Marged Tudur, sydd newydd gyhoeddi cyfrol wych o'r enw Mynd, Gwasg ar y Gwalch, a sydd wedi dechrau talyrna ers 2 blynedd, ac eisios wedi ennill y gyfres. Hefyd, yn ystod y dydd, gobeithio cewch chi fwynhau y ffilmiau byr gan feirdd artistiaid, cerddorion a chyfeillion Iwan ar draws Cymru, sy'n hel atgofion amdano ac yn arddangos gwaith newydd sbon, gwaith sydd wedi ei gyradu gan Tom Morris, fel dwi'n ni'n sôn, yn ymateb i gerddi Iwan. Diolch i bawb am anfon ei deunydd i mewn a chefnogi'r wyl a'n helpu ni i wneud coffad teilwng o Iwan a'i wafol. Mwyn cael yr amserlen yn llawn a'r dolenni wylio popeth, ewch i'n gwefan ni, sef barddas.cymru, a chlicio ar digwyddiadau. A hefyd, bydd Alaw Griffiths ac Alaw Mai, yr alawon i gyd, ar gael ar Twitter a Facebook drwy'r dydd i roi cymorth os yw rhywun yn styc, neu gallwch chi e-bosto marchnata@barddas.cymru. Neu danfonwch golomenod a negeseuon wedi clymu wrth i trad ata fi a fedrwn i helpu hefyd. Anfonwch neges breifat a mi wnawn ni ein gorau i'ch tywys chi i'r lle iawn neu ateb unrhyw gwestiwn. Gai ddiolch yn ola felly i'n cyfranwyr ni heddi am eu cyfraniadau amrywiol a difyr i'r wyl. Diolch i'n aelodau'n pwyllgor gwaith sydd ddim yn cael unrhyw glod ond yn gorfod pwyllgora ac yn gweithio'n ddiwyd ar ran y gymdeithas drwy'r flwyddyn. Ond yn bwysicach oll, diolch i'n holl aelodau a thanysgrifwyr. Felly, gael eich gwahodd chi i ymuno ni, mwynhewch Llwyd Fest Gwyl Gerallt. I genigau.